Yes, omvera konse kumene muli kuno mukutimva ndi kuyawo FM live tili ndi spokesperson Malawi First komanso ndi the wamkulu wa chitetezo ku Malawi First amene wandi brother Ndengere Boys Mr. Vongolani kuchokera pompano pa yawo FM ndine brother Salo chizukulu cheni changanga apia all the way from Mangochi. Tikulandireni a spokesperson Malawi First kuchokera ku Malawi First Father Richard Mphepo mwadzuka bwanji kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Introduza kwambiri bayawe kwenu Richard Mphepo ndadzuka kwino ziko zikomo kwambiri. Tikulandireni so director of security Mr. Vongolani mwadzuka bwanji kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Alhamdulillah kuno kushongwe kwa chabwino ndithu zuwa ngabwino ndithu zikomo kwambiri. Takufunani pa yawo FM kuti mwina amalawi ambiri zoyankhula zikuchuluka kunali mkomano ku Blantyre unayenda bwinobwino panalibe vuto lilonse koma panopo kuyambira dzulo pa mkomano wa dzulo kwakhala kukuvuta mwina kuyambira 2 o'clock 4 o'clock mpaka kufikira pano komanso mwagona usiku kwambiri ndi amalawi kunjaku zoyankhula zikuchuluka kuti ma demonstration mwalepheresa kapena zili bwanji ena akuyankhula zambiri zipanzi mwakuti tiyambe nda spokesperson mwayenda bwanji ku meeting ya dzulo inatha bwanji? Ndithokoze kwambiri amalawi nonse akonse kuna mmene mukutimvera kuti ndowanga ineyo ngati spokesperson ndipo kuyankhulira amalawi zina ndi zina zimene zikukhudza Malawi First. Chotero chimene ndingakukambako zonena kuti ifeyo pepani panali ifedeni corruption ifeyo mkumano wathu mmene tingali nawo dzulo mkumanowo sunathe tikupitirira amalawi tikudziwa kuchokera mu statement imene ndinayankhula dzulo makhala okhumudwa ena makhala mokumvetsesa tivomereze tikumva ndikosiyana koma tikudusa muzipinjo zosiyana-siyana zimene ife tikumana nazo tinenedwabe kuti tadya zipanzi ndisinazotero angakhale makonedwe athu mayendedwe athu ndisinazotero zikukhala zovuta kukhala mtsogoleri ife tikuyena tikumane ndithu ndizomvetchera zimenezi. Choyambirira statement imene tinapereka dzulo imakuza amalawi kuti azindikire zimene ife takumana nazo pa ground more especially kunoko ku Lilongwe kunena kuti titafika kuno ku Lilongwe kuyembekezera mkumano wathu wa 9:30 mkumano wa 9:30 sunateke tidayambika kuti tikumana half 2 mkumano wa half 2 sunateke tidayambika kuti tikumana half 4 ife tinafika 4 o'clock koma kunapezeka kuti titafika zimene zachitika akuadisi ma-stakeholders ngati apolisi MTF komanso akuemara aid naona atafika ndikaloka chipita kawo komata iwo ife mfundisi tilitoka talowa muchemba ifeyo kupezeka kuti kwabwera ena polisi tizatseka chiseko chimene ifeyo chinakhalamo titaona zimene zitaona kandonga takutseka iyi chakukhala ambushi chifukwa kumveka zinthu zambiri kunjaku tonsefe tinatuluka murumu ndikukakhala panja titakhala panja mapasifaiti limene amabwera kuti tiye ndikambe ni mkumano mkumano mwathu munapezeka nkhope zichitika chilendo zimene tinakwanisa kwawo zati sitimasuka kuti tikambe nkhani zimene zifukwa awa siku lathu limene tikuyenera kuti tikumane nawo kunawerengeredwa kalata itawerengedwa ndi pamene no panapezeka kunena kuti IMRA anapatsidwa mpata or before IMRA komano anzathu a president athu anapatsidwa kuti avomereze ngati kalata yoti yachokera ku Malawi First ndipo akavomera kuti kalata yo ndi yathu IMRA analowa kuna kuti abwera kuzayankha mbali zina zokhuza mmene MRA yatengerapo kawo pa nkhani ngati zimenezi anafotokoza mwatsatanetsatane zimene zinapangitsa president kufotokozanso kunena kuti pepani ife sitabwere pano kuti tidzakambirani koma tabwera pano kuti tiuzani za ndondomeko mmene tiyendere ma demonstrations apa 8 komano popeza akunena zona kuti afuna tikambirani ife tisasogolere kukana timve kunena kuti iwo afuna akambe kuti chani nkhani iyi imakambidwa pamaso pa apolisi pamaso pa Malawi Defense Force pamaso pa MRA angakhalenso ife ino ake Malawi First ndimene tisinakhalira pamene popo mwina ndayankha pofunira pamenepo mupitise kayi ndi mafunso. Zikomo kwambiri omvera ndimene mutikupangira ndithu tili ndi spokesperson Malawi First polingalira kuti anthu kunjaku akonzeka nkhani ya ma demonstration mawa komanso nkhani imene tipangisa kuti tafunefuna spokesperson ndi nkhani imene kunjaku anthu ena maspai komanso ena akusangalala kuti Malawi First singapange ma demonstration choncho tafuna kuti panopo tiyankhule amalawi mumve kuchokera pompano pa yawo FM kuti mumve kuchokera kwa spokesperson kuti kodi matemo alepherekadi nanga zili bwanji komanso kunjaku kuli mafunso kuti kodi nanga matemo alephereka ndi chifukwa chiyani panse wa Malawi First amapitira zifukwa zambiri malipoti achilima nkhani ya NRB komanso nkhani ya MRA ndi zina zoterozo
koma matemu akulephereka kamba kuti NRB kapena kuti MRA yavomereza kuchosa mastika. Tauzeni amalawi kwenikweni kuti kodi matemu wadi alephereka kapena simupita kwa maofisi amalawi MRA zikukhala bwanji a spokesperson? Ndithokoze kwambiri pachankhawa zimene amalawi ochuluka zimene ali nazo. Ndimakonda kuna kuti ngati ma-statement amene tikupereka amene sanawamvisisa anthu abwerezenso kuti awamvisere kuti chenicheni chimene chikuchitika mmenemo ndi chani. Ndikukhulupirira kuti dzulo anzathu pa social media mwaonakala kanso itatuluka pa mfundo zitatu zimene zaperekedwa pamenepo. Mfundo yoyambirira inaliona kuti tikuyenera tikambirane pachisungu kuna kuti we need to engage. Who are these people to engage? Tikupanga engage the stakeholders ngati a business eno ake Malawi First atolankhani. Ndikafotokozako dzulo kuno. Yes, ndikhulupira kuti amene ndi ma networks tilipo pano pa Yawo FM radio 91.1 ndine brother Salo. Yes, mukumveka pitilizana. Zikomo kwambiri. Ndimanena kunena kuti chimene chikuchitika chona kuti iwo wa MRA amatiyankha ife Malawi First kunena kuti mastika anayimisa amene adawapasa mastika ndi amene adapanga pa 1 May pa 2 pakana pa 3 koma atamva dandaulo unikira kuona kuti dandaulo ndona ngani ya mastika anayimisa. Chotero a president atafusa funso kuna kuti ngati munayimisa nikuti kuti izi sizimene zikupangisa ona kuti ife kupanga ma demonstrations athu. Ndi chani chimene mungapange kuna kuti anthu asimikise ndekuti ino MRA mukuyenera mupereke statement kwa Malawi, statement kwa business kuna kuti ife za mastika tinayimisa mastika tinasiya. Apa ndi pamene panatenga nkhawa kwambiri kuna kuti anzathu MRA amadera nkhawa kuna kuti amene tayimisa mastika si anthu onse chifukwa kuti anzathu aku Chibuku, kuti anzathu aku Kastelo, kuti anzathu Mwanjewa amene akupanga mowa wawo mwakabisira ena akumatumiza katundu wawo kudusa kuna mitete kumozemba. So tikapanga zimene zakhala kuti osiya cha business yako. Amalawi zindikirani chikunena kuti ndani wa Amalawi First si anthu amene akukoma misonkho. Ndani wa Malawi First sikuwauza MRA kuti asatolere misonkho. MRA ikuyenera itolere misonkho. Pa misonkho imene ikuthandizira kuna kuti chuma cha dziko lino chiyende bwino angakhale aboma amagwiritsa ntchito misonkho. Ndipereka apa ndondomeko kunena kuti zonse zikuchitika maupando ambirimbiri akuchitika chifanati Malawi First imene atengayi ndi bomba ende akudziwa kuna kuti akangolengeza kuna kuti tayimisa zimene zisi ndiye kuti nkutolera misonkho kwa ima tichachidziwikire boma lichakufwa te akupanga njira zawo zosiyana-siyana kuna kuti atikole koma chosangalatsa ndicho chonena kuti tapepa kuna kuti tipita na mkumano wa atolankhani umene okha a Malawi Revenue Authority akayankhule pamaso pa atolankhani kwauza Amalawi kunena kuti awo ameneno akudusa pa boda ndi kulipira katundu wawo mwachilungamo mastika sakuwagulitsa. Ndiye tinapempha kunena kuti zimene mukufuna bwanji awamu kapasa mastika mupita ino musikaenda ma warehouse mwawo mukapeza katundu ina osamata mastika kalandeni amene ife tilibe naye kuti kumana katika timu ndimene mbone kati muli kusintha ma statement nawo ndibwere kufunso lanu kuti ma demonstrations alipo kapena kulibe. Mu statement yanga sitinanene kuti ma demonstrations kulibe. Dzulo sikunakambidwe nkhani ya ma demonstrations inanena kuti stakeholders chitika inasanduka meeting chifukwa ndondomeko zimene timayembekezera zonati atifunso ndi ma demonstrations anu muchita motani, mwankonza motani, muyenda motani, achitetezo mwayenda nawo muyenda nawo motani, anu ali motani mmene timachitira munthu koma zimene sindachitika tisiyana kufika kuti apa chikuoneka kuti tagwirizana. Ndiyankhule ichi kunena kuti nkhani ya zifukwa zimene tikupitira pansi nkhani yayikulu imene yatimema ife Amalawi First tibile pansi ndi anthu a business. That's policy number 1 kapena ndondomeko yambirira. Ife ndondomeko zathu zokhuza ku NRB, ndondomeko yathu yokhuza ku MEC, ndondomeko yathu yokhuza ku Homeland and Security kunati anthu akumangidwa mwachisawa chifukwa cha ndani. Zimene ndi zinthu zinazowonjezera zimene zili mu petition yathu. Ngati kupezeke kuna kuti MRA tagwirizana nawo ayankhuladi mwandindindi mwainde kunati Amalawi amva kuti ayimisa mastika zikutanthauza kuti ife tikuyima ku MRA koma sitikuyima kupita kwa DC kuti MRA petition yawo ayankha kale koma ife tikupita kwa DC kunati akatiuze mmene zikukhalira za kulembera wanzika, akatiuze mmene zikukhalira za ma political arrest, akatiuze mmene zikukhalira kuti kodi ameki ati pasabe mpaka chifanso ndisikukanika kuti tikagoterepe makalata kwa mfumu, tikagoterepe malaifu pamene ayina maiti akapotere, tikagoterepe mabasement amene chili pa prewa pati kumene tinabayika zikazanthomba ndi zinazotero chifukwa ndi ndondomeko zokhazo zimene ife tinayenera kusatira from 1993 kufikira panopa. So chazandiyani kuna kuti zimene zikachitika
Mangofuna kwauza Malawi kunadilimbani mtima Amalawi tipaseni support. Ife sitinaje mabanzi, sitipaka mabanzi, kuli mbeke zikatosiyana siyana zimene zikumveka, kuli zipombo zimene zikukonzedwa, umoyo wathu uli pachiopsezo nawo. Pamene tikuyang'ana za umoyo wathu uli pachiopsezo, tikamamvanso Amalawi mukuyankhula momwe mpuka musakhala zikutikwesa mphayi kuti chimene chikuchitika ndi chani. Tikufuna support yanu pa ground. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri omvera ndithu amenewo ndi a spokesperson Malawi First kuchokera mu mzinda wa Lilongwe kumene ndithu ali komweko ndithu kuyambira dzulo osagona mpaka panopo kupanga ma stakeholder meeting amene amapita kwa DC ndiye kunasanduka sopano mkumano ndi AMRA amene anakana 10 days aja koma anabwera okha sopano ku meeting kwa DC kwalowerera zimene sizikuakhuza chifukwa zenizeni zinali kwa DC koma izi zinangochitika wanangobwera kamba kuti anaona kuti anthu ali serious amaona ngati Malawi First mapanga chibwana chabwino Amalawi mmene moto ndimene kupangira komanso ndi chief wa security kumene kuku ndi mmene so dzulo tinamvera tiyankhula chief of security dzulo tinamva kuti zinthu sizinali bwino komanso tamva kuti anthu ena amafuna kuti kupanga chipongo kumene kuku inu ngati chief wa security mungauze zotani Amalawi ndizoona zimene mukulankhula kuti inali anthu amene amafuna tipange chipongwe ndipo anthu odi anabweradi katikati mobwera anthumo ena ndamene mwamva kuchokera kwa Richard Pepo kunena kuti anatulusidwa m'bwalomu kapena mwina mkomano wathu kuti asawasiti kuanziwa ndipo chifukwa cha icho bwana DC adayankhula kuti anthu atuluke ndipo anthu anatulukadi komano ifeyo ngati Malawi First timanjenjemera ndi za m'maluwa kapena timanjenjemera ndi kuopsezedwa chifukwa ngati kuli anthu opseza ndi Malawi First sikuopsezedwa iya zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri tikunyadileni kwambiri a chief of security kuchokera ku Malawi First komanso tikunyadileni father a spokesperson Malawi First pomaliza mawu anu a spokesperson tikunena kuti Malawi ayembekeze kuti matemo alipo mawa kufuna osafuna mawu anu omaliza nditokoze kwambiri Malawi kuyembekezera kuti ma demonstrations mawa alipo koma kwambiri tikufuna tikulimbikitse kuti chinthu chonse mtima wamantha anthu amene ife tili pa ground ndi anthu ochepa kwambiri kotero kuna kuti ife nikutipanga ataki titakulepeleka ngati inuyo mutapezeka kuti muli pa ground ma demonstrations alipo chifukwa kamaliza stakeholders meeting kapenano mkumano umene akufuna AMRA tikuyenera tikhale ndi mkumano kwa DC kuti tifunsane mmene tiyendere ndi ma demonstrations kwa kuli fundo zina zitakutheka kuna kuti AMRA apereka ndondomeko zimene ife tigwirizane nazo zimene amalonda agwirizane nazo koma siti kuyimira pomwepo ifeyo tikupita pansi Mchekanso kunena kuti Lilongwe ifuna ioneke ngati enogozo ndikeje. Kukumbukirani kuna kuti anthu alikalikiriki akupanga maupo awo ena akhalamba meeting onati akapasule meeting imeneyi kapenano atigwire tonsefe atimange. Ena sechitakutawapo koma chimene tingakuze ndicho chonena kuti tiyesesa njira ina ilonse ifana kuti kublanta yatu atikomera kale. Ngati kublanta ya atikomera kale unoba kuona kuti ndiko kuti tigawanepo Malawi tikale kumwera kunati kumwerako anzathu akhale pa Lilongwe pano kumpoto asapite kublanta asapite chigawo cha kumawa kumangozi asapite azikhala pa Lilongwe pano koma kuko ndikuti ife kali ma demonstrations amene noshiku lake lochoka chikudziwa paka chilungamo chitadziwika chifukwa zonse zimene zikuchitikani ndi aunduna wa Homeland Security amene akugwiritsa ntchito mphamvu zawo molakwika pokaniza ma demonstrations kuyiwala kuna kuti iwowa anakhala pa cha ma demonstrations Amalawi tiyankhulane ndi mokondana tiyankhule mogwirizana palibe amene wati aparency zimakhala zinzomvetsa chisoni kumakana misira anzano lati alandira ndalama chifukwa chake ali mkumano palibe angakhale munthu mmodzi amene wakhala akulandira ndalama tiyeni tisiye kupanga zinthu zameketera tikondane tiyendere limodzi timenye nkhondo kuti Malawi chimuombole ndipo kumene kwasalaku tasala pang'ono kuboleza kumveranisha Malawi First chimene yachitenga ndi cha MRA akudziwa kunena kuti tikangoti misongo iime boma ilira chifukwa kumene akutenga ndalama konse kumene akumagwirira anthu papanga ma convention ezera kulotero zikutoka kwa MRA kucha munjira yakubayi ndakusa chimene atengachi kuti boma dakwiti ife sidisiya chimenya nkhondo zikomo kwambiri zikomo kwambiri amene ndi spokesperson komanso a chief security kuchokera ku Malawi First tikunyadileni kwambiri tikufunani zabwino zonse mu mkumano zikatha zonse tibweranso kwa inu kuti tikufunseni kuti zatha bwanji zikomo kwambiri ambuye azikudalisani zikomo kwambiri
chabwino omveratu mmenemo timene timapangira pompano pa yawo FM radio 91.1 line brother Salo chizukulu chenicheni cha Nganga PSC all the way from Mangochi live from Lilongwe ndithu wireless yokhayo imene imakupasira ni zeni osatiza maluwa mukafuna kumva bwana pompano pa yawo FM radio 91.1 ndine brother Salo chizukulu chenicheni cha Nganga PSC all the way from Mangochi kunena kuti ma demonstration alipo aluta kuntunua osaopa osabwerera mbuyo nkhani imene ilipo ndi imeneyo mwazimvera noka osati amene akuuza ndi brother Salo koma mwazimvera kuchokera kwa akuluakulu Amalawi Fest mulomo wawo ndithu kuyankhula mosaopa kulankhula mosanjenjemera kuchokera kwa ineyo brother Salo chizukulu cha PSC tingoti tiyeni ku stakeholder meeting tikamve kuti akuti chani timalize ndi village champion nyimbo yabwino imeneyo kwambiri.